Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Sile Channel, sahabat sekalian. Semoga dalam keadaan sehat walafiat dan rezekinya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hari ini hunting lagi ya. Masih seperti biasa, target random. Jadi terus keseruan kita. Lanjut. Oke guys, kita lagi di jalan tadi mau arah ke Sanggongan Baru, ada ruak-ruak tuh guys. Tuh. Kita coba shoot ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, masuk lagi deh guys. Oke guys, saksikan terus. Kita masih tungguin dia. Oke guys, ada lagi guys. Gitu guys. Iya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Poin. Cari. Cari guys, cari. Nah. Poin guys, alhamdulillah. Kejar. Ada nggak? Ada. Masih lari dia. Oke guys. Iya, kejar-kejaran. Dapat, alhamdulillah guys, poin. Alhamdulillah. Poin 1 di pagi ini, ruak-ruak. Jos. Oke guys, lanjut lagi. Nih kita kedatangan abang waktu itu yang di video kita tuh. Om, baru poin 1 kita guys. Oke, lanjut. Oke, kita lagi nyari spot lagi nih. Kita baru poin 1. Udah ruak-ruak. Panas banget hari ini guys. Semoga kita poin lagi. Lanjut. Ngapain. Oke, sekarang kita pindah di spot kedua. Sekarang ada di spot kedua nih, kita nih di pinggir apa namanya tuh, sungai. Di pinggir sungai. Kalau ada biawak tidur di sini, ada nyanggong, kukur juga. Saksikan terus, lanjut. Nih guys, banyak banget burung emprit nih guys. Tuh, kita bantu petani. Ini ngurangin burung emprit nih. Coba dot 1, ada nggak tahu nih, banyak banget nih. Mana ditembak nggak tahu guys. Nggak, 1. Buset tuh bulunya. Ini hama-hama petani nih. Di sini kita goreng juga guys ini. Ini sini lagi tuh jagung semua di sini guys, tuh jagung. Habis tuh dimakanin pit. Kadang-kadang itunya juga dimakanin, padi yang udah mematang. Sekarang bantu petani jagung di sini guys. Benih-benihnya tuh jadi mati dia. Oke guys, lanjut. Nih guys tuh, ini bener-bener nih guys. Kita ngebantu petani nih guys nih. Emprit ini. Ntar dulu.
Ayo zoom ke sono dulu. Iya. Enggak naik crossing aja itu. Dibawa turunin sedikit aja, dibawa cross. Nah, kita ambil aja guys. Ya, Kang, nyari sayur, perdagangan, jambu sama tebu. Oh, ya. Yang penting halal. Amin. Ya. Udah Pak. Lanjut Kang. Mau ngambil lagi? Mau nyari lagi? Ya. Tambahan. Mantap. Oke, ada lagi tuh guys. Ini kita buat dimakan juga, terus buat bantu petani nih guys. Garing-garing enaknya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan bergoyang-goyang. Karena iya, nggak ada mimisnya bung. Los. Iya, apa yang terjadi? Kita lihat apa yang terjadi. Nggak kena bung. Udah pergi burungnya Caman. Atas sebelah kanan. Oh iya. Oke, shoot bos. One shot. Oke, kita ambil, lanjut. Kalau shoot. Kita ambil guys, kita ambil. Dapat 10 garing-garing, enak nih guys. Menunggu terkukur kan, tambah-tambahan nih guys, dan mengurangi hama ini. Oke guys, lanjut guys. Oke kawan, kita masak dulu hasil buruan kita tadi. Ruak-ruak, emprit, digoreng sambal pedes. Kasih bumbu dulu. Sap minyak. Itu kan diungkap dulu. Nggak usah diungkap-ungkap, enak aja. Pedas ini sahabat, mantap. Mari makan sahabat, makan. Mantap. Beritnya enak, garing. Bukan peti. Jangan. Ya Allah, dia. Udah banget.
Udah bawa kamera Efron. Terima kasih telah menyaksikan saya kanal.